Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ k'ai veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 13 te 15 hk'a gaˬ k'awꞈ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 13 te leh 15 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ tehꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa geh ngaˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai veuˬ. Awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ ve chaw awˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ chu piˍ-e ve, teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh cawˇ nehˆ k'ehꞈ k'oe ve, teˇ g'aˇ awˬ hkaˆ chi mvuh mvuh go hkehꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ chi mawehˇ tehꞈ nehˇ ve, yawˇ hui awˇ g'aˇ awˬ chawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˉ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ ceˇ. Lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˇ ca leh teˇ geh pehˬ caˇ ve, heh puiˉ heh lo g'aw hpaꞈ mvuhˬ na teˇ hpaˍ, suhˉ hpaˍ hawˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ hpfuhˆ leh teˇ geh pehˬ caˇ ve, heh puiˉ hk'aw ve shaˍ teˇ hpaˍ teˇ geh g'aꞈ leh pehˬ caˇ ve, uiˍ jaˇ ve shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a htaˇ awˬ mvuh yuˬ leh aˉ poꞈ teˇ geh te veuꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh teˇ chehˇ laˬ ve, dawˇ haˍ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ, meuꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ, maˇ cawˇ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ hui awˇ g'aˇ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ paˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ paˇ lo cawˬ ve iˉ kaˆ kaꞈ fiˍ la ve ngaˇ ca caˇ maˇ g'a-o ceˇ. Awˬ paˇ awˬ kuiˬ tsuhˇ tsuhˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ g'aꞈ ve teˇ yanˇ, shaˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ-o ceˇ. Awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai leh teˇ pawˆ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na k'awꞈ hpfuhˆ caˇ kaꞈ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ la ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ hui chi a ciˉ vuiˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ k'ai leh ca caˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ shaˍ ca g'aꞈ-e ve awˬ hk'aw lo shaˍ g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, shaˍ g'aꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo oˇ ve chaw, chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chaw chu peꞈ leh chaw cawˇ nehˆ leh chaw zuhˬ cawˬ k'awꞈ coˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˍ g'aˇ-oˬ, ca tehꞈ nehˇ maˇ moˍ ceˇ, chaw tehꞈ nehˇ. Chi pa taw yawˇ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ chaw tehꞈ nehˇ paˍ-oˬ, awˬ chaw tehꞈ nehˇ paˍ hk'aˬ k'ai le k'oˆ kuˬ ve, maˇ k'awꞈ laˇ g'a. Mvuhˇ hpeuꞈ la ve pa taw, maˇ k'awꞈ la g'a ve, k'awꞈ leh aˉ hk'aw k'awꞈ la ve k'awꞈ te caˇ ve, haˉ k'awꞈ hk'aw k'awꞈ te caˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ pun pun ve, awˬ chaw tehꞈ nehˇ paˍ awˬ pon kaꞈ teˇ pun k'awꞈ pun teh piˇ ve, oˇ teˇ haˉ maˇ k'awꞈ la. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi kaꞈ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la, nyiˇ nyi kaꞈ maˇ k'awꞈ la, shehˆ nyi kaꞈ maˇ k'awꞈ la ve teˇ naˇ, oˇ yawˇ nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, dawˇ haˍ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ dawˇ haˍ ve shiˍ ve, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ htaˇ, oˇ dawˇ haˍ ve, hk'aˬ hk'e k'ai ve leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve leh, laˇ cheꞈ ve le naˍ, maˇ leh vuiˬ htawˆ ve leh naˍ, chi hk'e te dawˇ la ve ceˇ. Chi hk'e te dawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ shaˍ hk'e te k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˆ g'aˇ teˇ cawˬ ve pa taw, awˉ pfuhˇ k'awꞈ pehˬ ha k'o, teˇ g'aˇ teˇ pfuhˇ caˇ peuˬ ha k'o, teˇ pfuhˇ chi leuˉ ve ceˇ. Oˇ ve leuˉ teˇ pfuhˇ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ pehˬ caˇ k'oˆ leh k'awꞈ pehˬ caˇ daꞈ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, tehꞈ nehˇ paˍ maˇ chehˇ laˇ ve pa taw, yawˇ ve teˇ pfuhˇ ngaˬ hui k'awꞈ pehˬ caˇ htaˇ, ngaˬ hui meh leuˉ leh k'awꞈ caˇ bvuhˆ la ve law k'oˆ ve htaꞈ a shiˍ la ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ laˇ k'o, leuˉ leh ngaˬ hui chi k'awꞈ caˇ bvuhˆ la ve law. Teˇ g'aˇ maˇ chehˇ laˇ k'o leh ngaˬ hui leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma chi ve yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ nyi ve htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ mehˉ ve tehꞈ nehˉ paˍ chi, chaw tehꞈ nehˉ chi k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi shaˍ g'aꞈ ve, teˇ geh g'aꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'aꞈ le te toˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ e ve, hpaˆ daꞈ e ve awˬ lawn k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ k'oˍ hk'aw, miˬ paˆ k'oˍ hk'aw ce keu leh haˆ tawˆ la maˇ gaˬ ve, awˬ lawn hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ teˇ geh mui na ve, oˇ teˇ haˉ lehˬ yawˇ ve caˇ tuˬ awˇ pfuhˇ pehˬ caˇ sheˍ ve yoˬ. Awˇ pfuhˇ pehˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chu peꞈ kaꞈ, chaw zuhˬ kaꞈ, chaw cawˇ nehˆ kaꞈ, oˇ yawˇ hui teˇ naꞈ htaˇ g'a pehˬ jaw ve chaw tehꞈ nehˉ ve awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ htaꞈ nyi ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ pfuhˇ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui chi leuˉ leh k'awꞈ caˇ bvuhˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma chaw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw tehꞈ nehˉ awˬ chi a maˇ shiˍ. K'o chaw tehꞈ nehˉ maˇ k'awꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Chaw tehꞈ nehˉ ve daꞈ jaˇ ve, laˇ guiˬ k'oˆ te ve, yehˬ miˉ tawˍ guiˬ k'oˆ te ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ, hk'awˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ, yuˇ bawˆ tuˬ ve hkaˆ teˇ hpaˍ, geh teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve chaw tehꞈ nehˉ maˇ k'awꞈ la sheˍ ve pa taw, ngaˬ g'a cawˇ ve k'o, chaw chu peꞈ yuˬ-a k'o, chaw zuhˬ ngaˬ kaꞈ g'a cawˇ ve, chaw zuhˬ g'a k'o, chaw cawˇ nehˆ kaꞈ ngaˬ g'a cawˇ ve k'oˆ ve hk'a te veh daꞈ veh daꞈ leh, chaw chu peꞈ chi a chi chi ngaˬ hui a shuˍ shaꞈ jaˇ. Chi pa taw, hk'a peu-eˬ ngaˬ ca taˆ baˬ yoˬ k'oˆ leh, teˇ kaꞈ ca taˆ faˇ ve, teˇ g'aˇ mawˇ teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la ve, teˇ hkui ca tehꞈ nehˉ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi mawˇ oˇ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ piˇ gaˇ, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ gaˇ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te leh oˇ teˇ haˉ zuhꞈ-e ve yoˬ. Zuhꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˇ la leh mvuhˇ shawˉ pawˍ nawˇ la leh nyi-a htaˇ, ca tehꞈ nehˉ zuhꞈ-a k'awꞈ, awˬ suhˍ ehˉ teˇ hk'aiˇ te leh maˇ moˍ ceˇ. Ca k'awꞈ to nyi htaˇ, oˇ hk'e haˉ hpawˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, haˉ pui shiˍ hk'oˆ lo suh law ceˇ. Oˇ hk'e te suh peuˬ, suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ nyi shaˍ g'aꞈ ve, shaˍ g'aꞈ ve kaꞈ shaˍ g'aꞈ maˇ pyawˬ ceˇ. A loˬ, chaw tehꞈ nehˉ tiˇ pehˍ paˍ chi ngaˬ k'awꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ chehˇ ve, caˬ chu peꞈ kaꞈ, chaw zuhˬ kaꞈ, chaw cawˇ nehˆ kaꞈ nyi maˇ sha. Mvuhˇ hpeuꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ la ve teˇ pawˆ k'awꞈ te caˇ kaꞈ, caˇ maˇ mehˍ ceˇ. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ k'awꞈ vaˇ laˇ tuˬ naˍ. Chi pa taw teˇ haˉ le k'o, shaˍ g'aꞈ k'awꞈ la k'o, geh teˇ hpaˍ, hkaˆ ceh teˇ hpaˍ chi oˇ teˇ kaꞈ ceh teˇ hpoˆ yuˬ-a kaꞈ, oˇ teˇ haˉ le a shu yawˇ awˬ paˇ yawˇ hk'e te teh leh zuhꞈ ve yoˬ ceˇ. Kawˆ la ve naˉ, hk'aˬ teˇ hkui ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ ca tiˇ pehˍ laˇ tuˬ naˍ, ca tehꞈ nehˉ kaꞈ tiˇ pehˍ-oˬ ve, chi hpaˇ a shu naˍ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e te dawˇ yaꞈ chehˇ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi hk'e te aˉ htoꞈ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ awˬ paˇ teh leh zuhꞈ-a ve, teˇ g'aˇ kaꞈ zuhꞈ meuˆ maˇ k'a, zuhꞈ meuˆ k'a pawehˇ te ve, heˍ ve kaꞈ zuhꞈ meuˆ k'a pawehˇ k'awꞈ te puiˉ la ve ceˇ. Chi hk'e ce ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve teˇ hkui hk'e gaˬ leh, chaw chu peꞈ lonˉ chi hkeuˉ kaꞈ te a yehˉ jaˆ tawˆ-e mawˬ ceˇ. Oˇ ve a nyi, chaw chu peꞈ lonˉ chi chaw tehꞈ nehˉ yawˇ tiˇ pehˍ leh, chaw tehꞈ nehˉ ve mawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ haꞈ shaˇ ve hehˉ tehꞈ, oˇ zuhꞈ-a ve chaw zuhˬ leh chaw cawˇ nehˆ chi awˬ dawˇ mawˬ ve. Chaw chu peꞈ lonˉ a yehˉ hk'aw tawˆ-e ve hk'aˇ suh, chaw zuhˬ paˍ teˇ g'aˇ a yehˉ yehˉ k'awꞈ jaˆ k'ai ve ceˇ. Chaw zuhˬ paˍ tawˆ-e laˇ ve mawˬ, chaw cawˇ nehˆ kaꞈ yawˇ hk'aw lo maˇ mawˬ pawehˇ tehꞈ a yehˉ yehˉ k'awꞈ jaˆ k'ai ve. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ lawˬ, chaw tehꞈ nehˉ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, geh teˇ hpaˍ, hkaˆ ceh teˇ hpaˍ teh taˍ kuiˬ lo, chaw chu peꞈ chi hpeuꞈ tawˆ leh nyi leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ k'o, hk'a peu-eˬ ngaˬ teˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ chehˇ htaˇ teˇ hkui, caˬ zuhˬ paˍ lonˉ chi laˬ leh haˉ pui shiˍ lonˉ yuˬ leh chaw chu peꞈ lonˉ k'awꞈ vaˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chu peꞈ lonˉ oˇ kaˬ lo suh sheˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te suh ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, caˬ zuhˬ paˍ lonˉ chi kaꞈ oˇ kaˬ lo chaw chu peꞈ ve veuꞈ k'aˇ leh ca tehꞈ nehˉ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ-a teˇ chehˇ teˇ hkui, yaꞈ sheh htaˇ ve caˬ cawˇ nehˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh teˇ pawˆ tiˉ geh te leh, caˬ zuhˬ paˍ lonˉ htaꞈ piˇ leh caˬ zuhˬ paˍ lonˉ kaꞈ pun teh sheˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, chaw cawˇ nehˆ chi yawˇ htawnˍ ma dawˇ le. Chaw chu peꞈ ve mawˇ kaꞈ, chaw zuhˬ paˍ lonˉ ve mawˇ kaꞈ, ca tehꞈ nehˉ ve mawˇ kaꞈ ngaˬ tiˇ g'a yoˬ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ puiˉ yuˬ leh, haˉ k'oˍ hk'aw lo loꞈ la teˇ haˉ k'oˍ awˬ baˬ lo gaˬ leh, nyi ma k'a peuˬ chaw, nyi kuˉ kaꞈ meuˆ kaꞈ hk'a paˉ dawˇ leh nyi-a ve awˬ hk'aw leh, ca tehꞈ nehˉ chi hkaˆ ceh te leh chaw awˬ kawˬ keu-a tehꞈ bawˆ keu-a laˇ-oˬ ceˇ. Shaˉ g'awˬ maˇ g'a htaˇ, oˇ kaˬ lo pfuhˇ suh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ ve ca tehꞈ nehˉ chaw tiˇ peꞈ suh-oˬ dawˇ leh baˬ peuˬ ve k'awꞈ nawˇ la leh k'awꞈ gaˆ k'awꞈ la htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi hk'e te k'ai chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh yawˇ k'awꞈ awˬ leh meuˇ hk'a peuˬ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ chaw chu peꞈ lonˉ tiˇ pehˍ leh maˇ suh maˇ k'awꞈ keu te pa taw, naˍ hk'aˇ naˍ hk'aˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ nyi sheh nyi gaˬ leh suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh a poˍ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ te leh teˇ geh chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo loꞈ la puiˉ ve, sheˉ lai ve, heuˆ gaˇ ve, nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve, yonˍ yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ, maˇ heˆ pawehˇ te puiˉ la ve, zuhꞈ maˇ mehˍ la ve, kawˆ la ve, awˬ leh meuˇ k'o tiˇ pehˍ daꞈ ve, chi maˇ cawˬ htehˇ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi loꞈ la laˇ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ k'ai leh mehˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ chawˇ k'oˆ ve cawˬ cawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon yaˇ miˇ ma htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ leh, yehˬ k'a hpehꞈ la tcuh piˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ yehˬ k'a ceh tiˉ teˇ hk'aˆ maˇ hpehꞈ, yehˬ laiˉ g'oꞈ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh teˇ hk'aˆ te taˍ ve yoˬ. Hk'a biˇ hpoˆ chehˇ leh teˇ venˇ te taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ kaꞈ, awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ k'o, yaꞈ sheh htaˇ ve chaw awˇ g'aˇ hk'e le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ nyi leh chaˆ keuˆ leh, awˬ haiˬ te daꞈ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ha lehˬ kuiˬ cawˬ le. aˬ htoꞈ ma pyawˬ kuiˬ cawˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ te daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Aristotle yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ chawˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chaw ceuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ chawˇ lehˬ, yawˇ awˬ to ceh yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˇ awˬ chawˇ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw, awˬ g'aˇ i ve chaw ceh tiˉ awˬ chawˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ Aristotle awˬ hk'e k'oˆ ve yoˬ. K'o, Kaˇlaˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Albert Camus chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ toˇ a ve chaw chi ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo peunˍ chehˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui laꞈ sha laꞈ mehˍ awˬ paˇ lo chehˇ laˇ ve chaw ceh tiˉ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ tehꞈ, Albert Camus chi yawˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. K'o, Buddha teˇ hpaˍ ve Gautama Buddha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, awˬ chawˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chaˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Awˬ chawˇ k'oˆ ve lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Awˬ chawˇ maˇ cawˬ pa taw, lonely hpehꞈ jaˇ ve, aˬ htiˉ canˬ jaˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve, yawˇ paˇ maˇ neˇ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le k'oˆ nyi htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ pa taw, shu yawˇ paˇ tcuhˉ tcuhˍ maˇ k'ai haˆ ve, aˉ yaˇ mvuh jaˇ ve chaw, tawˇ paˉ g'a k'oˆ k'o, teˇ geh caˇ yoˬ k'o, shaˍ lonˉ paˇ maˇ mui caˇ gaˇ k'oˆ ve naˉ. Shaˍ lonˉ kaꞈ chaw yoˬ, shaˍ lonˉ hkiˬ tuꞈ maˇ keuˉ-aˬ, shaˍ lonˉ tawꞈ maˇ cawˬ ha mui caˇ laˇ k'oˆ kaꞈ, shaˍ lonˉ a naˍ ceˇ awˬ paˇ maˇ mui caˇ gaˇ. Shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, shu chaw tcuhˉ tcuhˍ maˇ te laˇ gaˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, paw sha jaˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ, lawˇ pa lonˉ, paw leuˬ lonˉ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Yawˇ hui chaw chaw mehˆ k'o, awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ hui paˇ maˇ neˇ gaˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ ha teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ laˇ k'o maˇ tawˆ-e-oˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ aˉ hk'awꞈ ceh hk'awꞈ chehˇ taˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ nu teˇ mawˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ a shu yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi ve chaw, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ paˇ neˇ lo awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Chaw awˬ paˇ maˇ neˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw taˍ ve chaw, Alibaba k'oˆ ve company lonˉ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hehˆ paˍ hk'aw awˬ chawˇ kehˉ paw sha jaˇ ve Alibaba company ve shaˍ hteˇ lonˉ Jack Ma, nawˬ hui awˬ chawˇ te chawˇ ve chaw lehˬ, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Hkawꞈ ceuˬ cawˬ le, htoꞈ ma awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, nawˬ htaꞈ hpu chiˇ laˇ ve chaw lehˬ, nawˬ ve awˬ chawˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu k'oˆ ve chaw, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, laˇ lehˉ g'a ve maˇ cawˬ. Hkeuꞈ leh haˍ leh kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-eˬ te leh ca g'a ve awˬ ceuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve pa taw yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ nawˬ awˬ chawˇ hk'a leh te tehꞈ, Jack Ma awˬ hk'e k'oˆ ve. Peuˬ htaˇ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ ve, mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ ve chaw, yawˇ paw sha jaˇ leh cawˬ jaˇ leh nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, nyi ma leˬ ve hk'aw piˇ laˇ ve chaw chi hk'e ve a, nawˬ awˬ chawˇ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw shehˉ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca shu htaꞈ, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw naˉ, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw, chi awˬ yawˇ k'aˍ leh maˇ heˆ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ le, htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ le k'o, na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ-ehˍ awˬ bon g'a tcuh gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, chi hk'e ve lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ chi a, ngaˬ hui saiˍ hk'aw laˇ awˬ hk'aw lo ca caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ peuˬ k'o ngaˬ hui hpu g'a hkeꞈ piˇ ve, hpu g'a shenˇ piˇ ve beˬ, awˉ lawˉ peu hpu a chi caˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ piˇ a laˇ mehˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ chawˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ hpu peh jaˇ leh maˇ heˆ, yawˇ paw sha jaˇ leh maˇ heˆ. Chaw yaˇ meuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi a, hpu aꞈ kehˉ a yeˆ uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw yoˬ k'oˆ ve. Ngaˇ ceuˬ teˇ ngaˇ moˍ teˇ moˍ hk'aw leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shu maˇ te leh jehˇ-oˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ caˉ te chehˇ sheˍ ve, kanˉ awˬ leuˉ te ve chaw naˉ, chaw chi teˇ hpaˍ chaw k'aˍ leh ngeu leh yawˇ te yawˇ hkeuꞈ ve ceh yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ maˇ heˆ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve chaw chi hk'e ve htaꞈ awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te cawˇ ve, awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ chawˇ te cawˇ ve chaw chi a, nawˬ htaꞈ ga laˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ chaw awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ awˬ chawˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ga laˇ ve chaw chi hk'e ve hkawꞈ ceuˬ htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ haˍ g'awˇ tehꞈ, G'uiˬsha hteˇ lonˉ lawˇ pa lonˉ Jack Ma chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve chi hk'e le ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, awˬ chawˇ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ awˇ ceuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ te cawˇ ve, awˬ to pawˇ kaꞈ nyi ma maˇ pawˇ cawˇ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to kaꞈ pawˇ maˇ g'a, nyi ma kaꞈ pawˇ maˇ g'a ve chaw awˇ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve htaꞈ yuˬ gaˇ heuˆ gaˇ ve chaw. Chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'a te piˇ chehˇ ve, yawˇ te laˇ ve k'oˆ ve chaw chi hk'e, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui tiˉ g'a te piˇ chehˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve k'oˆ chaw chi maˇ heˆ, yawˇ k'awꞈ yuˬ k'ai ve awˬ chi ma ma. Yawˇ k'awꞈ te laˇ ve k'o, nyi ma nyi ma leˬ leh te laˇ ve maˇ heˆ. Maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve pa taw te laˇ ve, hpu ta kawˇ bvuhˇ shawˍ chi hk'oꞈ laˇ ve pa taw maˇ keu maˇ hpehꞈ leh keu ve hk'e le ve chaw hk'e teˇ moˍ naˉ, ca ponˬ maˇ g'a leh te ve, yawˇ awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te lu maˇ diˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw aˬ htoꞈ ma leh k'oˆ, ga awˬ ga laˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw ceh ga laˇ ve, laꞈ sheh maˇ paˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh te ga laˇ ve maˇ cawˬ. Yawˇ geh k'ai k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Ngaˬ ga laˇ g'a htaˇ k'o nawˬ maˇ laˬ, chi teˇ hkui ngaˬ ga laˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve tawˇ chi hk'e ve yehˇ ve. Chi teˇ hkui maˇ cawˬ sheˍ mehˍ, hk'awꞈ nawˉ cawˬ laˇ htehˇ piˇ laˇ mehˍ tehꞈ tawˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ ve. Teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ k'o laˬ mehˍ, ga laˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ te yaꞈ laˇ ve chaw hk'e ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui awˬ shonˇ ve awˬ yanˇ leh shonˇ chehˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ, hk'awꞈ nawˉ myaꞈ a laˇ htehˇ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te leh jawˬ hpaw g'a tuˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ le k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'o teˇ ceuˬ, neˇ maˇ maˇ mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ te ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve te-a kaꞈ, taˇ te tehꞈ maˇ k'oˆ. Daꞈ ve te-a kaꞈ, g'a ga te la ve kaꞈ maˇ cawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Neˇ maˇ g'uˇ suhˍ k'o a lo cawˇ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, neˇ maˇ maˇ mawˬ kuiˬ k'o a lo chi hpaˇ chi ma, yawˇ te ve cawˇ ve yawˇ yaˍ ve teˇ te ve k'oˆ leh, maˇ mawˬ kuiˬ k'o k'oˆ gaˇ ve hk'e k'oˆ ve, ရှေ့တစ်မျိုး ကွယ်ရာမှာ တစ်မျိုး, chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve chaw shehˆ moˍ teˇ moˍ yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve awˬ maˇ heˆ heˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bvuhꞈ ve leh awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve, pfuhˇ behˇ ve, shuˉ dawˬ ve, biˬ yaˍ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ ve, yaˇ fiˍ dawˬ ve, yaˇ maˇ dawˬ ve htaꞈ taˍ leh maˇ daꞈ ve kanˉ nyiˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cawˬ k'o ngaˬ caꞈ laˇ ve, ngaˬ cawˬ k'o yawˇ pehˬ caˇ ve te awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve te chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve awˬ chawˇ te hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o guiˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ ve awˬ chawˇ paˆ te guiˇ ve, caˇ toˇ ve pyawˬ toˇ ve, aˉ hk'aw lo maˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi hk'e ve mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ g'a ve yoˬ. Zuhꞈ yaˇ maˇ cawˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o pawehˇ heuˆ ve, pawehˇ k'oˆ maˇ g'a cawˬ hk'aˬ hpfuhˇ kaꞈ k'ai ve, liꞈ pawehˇ laˇ teˇ beˬ taˇ pyawˬ aꞈ sheˉ lai jaˇ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ te cawˇ ve. Awˇ moˍ teˇ moˍ k'o, hpu liꞈ guiˇ ve, maꞈ tehˬ te ve, maꞈ caˉ dawˆ ve, maꞈ miˬ te ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo pyawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ maˇ te cawˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te k'o, daꞈ hk'aˇ kehˉ luˬ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ kaꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a leuˆ leh g'a jawˇ hpaweh tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te cawˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ leh aˬ miˍ teˇ geh chehˇ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Tsuhˇ piˉ k'awehꞈ leh laˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ k'o, awˬ chawˇ te ve k'oˆ chaw hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ leh venˇbaˆ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tuˬ jiˇ neh aˬ mvuhˇ dehˬ teˇ geh awˬ chawˇ te ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ te ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve taˇ heꞈ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˍtanˍ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, Eˍsheˇmeˇtaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ suh laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve yoˬ. Nyi sha ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ luˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ k'oˆ ve chaw yawˬ ehˉ hawˉ paˍ ceh hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Daˍviˆ htaꞈ yawˇ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ le. Yawˇ ve awˬ pa Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ suh tuˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ te kaꞈ chi nyiˇ pawˆ awˬ paˉ pawˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ pawˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Daˍviˆ chi lehˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ pa ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ leh jawˇmawˇ te tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ-a kaꞈ, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo nyi k'awꞈ mehˆ na ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve Yawˇnaˍtanˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ caˇ. A shu yawˇ ve awˬ lawn awˬ pon maˇ dawˇ nyi. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ keu-a laˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi ngaˬ hui Covid 19, A naˬ awˬ pfuhˇ ma chehˇ pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ pehˉ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ, taꞈ iˉ chehˇ ceˇ mehˍ, chaw taˇ te taˇ k'ai mehˍ, oˇ taˇ k'ai mehˍ, pawehˇ taˇ te mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ neˬ, a naˬ maˇ cawˬ neˬ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ shu hpehꞈ la ve tawˍ laˇ ve yaw k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ taꞈ iˉ chehˇ a cawˇ ve yoˬ. Shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ lehˬ, a shu yawˇ aˉ hk'aw lo taꞈ iˉ chehˇ leh, a shu yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ daꞈ chehˇ ve chaw, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chaw a naˬ awˬ pfuhˇ ma ca pfuhˇ toˇ leh, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ca pfuhˇ keu ve chaw hpehꞈ la ve pa taw le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chi lehˬ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh shu awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve chi, Yoˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 19 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ a ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ. Maˇ hkawˇ k'o cehˇ pyaˆ ngehˇ pyaˆ, heh puiˉ hk'aw lo aˉ cehˬ lonˉ laˬ te pa taw, yaꞈ sheh htaˇ kuˬ chehˇ ve faˆ hkawˇ ngaˆ hkawˇ hk'a peu-eˬ gawˇ ehˍ k'ai ve hk'e le. Teꞈ chiˉ hkawˇ maˇ hkawˇ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ g'aꞈ ca leh maˇ mawˬ ve awˬ tcuhˇ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ e ve, yehˬ teˇ yehˬ ve bon awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ taꞈ iˉ chehˇ ve tawˇ g'aꞈ maˇ yaw haˆ. Aˬ moˍ Yuˇdaꞈ chaw hui ca jaˇ mawˬ a k'o, oˇ Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo hpoˆ chehˇ a law mehˍ k'oˆ la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw taꞈ iˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a htoꞈ ma te le, yehˬ miˉ hoˆ a ve kaꞈ loꞈ la leh, nawˬ hui geh lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ shaˉ htaꞈ kaꞈ meuˆ peu piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chaw, shu dawˇ haˍ htaˇ, shu hpehꞈ bawˬ htaˇ, shu nyi ma luˬ htaˇ, shu g'aˇ nuˇ htaˇ, shu awˬ chawˇ maˇ cawˬ htaˇ k'ai leh, awˬ chawˇ te piˇ ve, dawˇ sha piˇ ve, ha lehˬ tcuh piˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ piˇ ve, chi ve awˬ hk'aw leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ-oꞈ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ-oꞈ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Peˍtruˆ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ chaw ngaˇ caꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ k'o chaw Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬ po chi awˬ hk'aw ceh tiˉ yawˇ teˇ co-e ma ngaˇ caꞈ uiˍ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ haˉ ngaˇ caꞈ ve teˇ hkeh g'a maˇ g'a. Yaꞈ nyi awˬ pon caˇ tuˬ maˇ cawˬ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o yawˇ hk'aˇ suh chaw mawˬ lonˉ g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve, bon maˍ tuˬ k'aw jaw g'aꞈ ca chehˇ ve, Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ paˇ g'a htaˇ loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo teˇ hkui ngaˬ tcuh leh, iˉ kaˆ hk'aw teˇ tawˇ loꞈ e tcuh leh, k'aw jaw hk'a shuˍ shawˍ leh chaw mawˬ lonˉ htaꞈ bon maˍ ve yoˬ. Bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˇ loꞈ e leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ tcuh leh, Peˍtruˆ ca maˇ g'a ve ngaˇ hk'a biˇ ehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpawˇ lo k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon Peˍtruˆ yawˇ awˬ to haw loꞈ k'oˍ htaꞈ piˇ leh, cawˬ ma te tcuh le k'o, k'aw jaw te leh bon maˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'e le yoˬ. Ngaˬ gaˬ la k'o yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, yawˇ gaˬ la k'o ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ a piˍ a laˬ awˬ chawˇ te daꞈ ve, chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o win-win theory, win k'oˆ ve chaw Kaˇlaˇ hkawˇ g'aˇ ve, nawˬ kaꞈ g'aˇ ve ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve, Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ g'aˇ ve ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ bon laiˉ pawˆ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ pa haˉ tehˆ jaw ve teˇ maˬ win-win theory chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ a shaꞈ k'awꞈ chi hk'awꞈ hpaˇ ve lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ tawˆ la ve, yaˇ nehˬ teˇ moˍ hpoˆ mui a ve, win-win theory k'oˆ ve chi a maˍ piˇ htaˇ maˇ na g'a ve pa taw na g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ hk'e k'o, nawˬ hui ngaˬ hui laꞈ kuˉ awˇ daꞈ a. Ngaˬ awˇ g'a k'o, teˇ pawˆ paiˍ k'o, teˇ hinˉ piˇ laˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkaˆ mvuh jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, faˆ shaˍ dawˇ hk'a biˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ tawˆ la ve ceˇ. Saˍ laꞈ nawˉ nawˬ awˬ tehˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ k'oˆ ve k'oˆ chaw awˇ daꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˇ la ve ce ve yoˬ. Hehꞈ teˇ hinˉ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a, nyiˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a, shehˆ pawˆ kaꞈ maˇ g'a, 10 pawˆ te a leh oˇ hpaˇ chaw teˇ meunˍ g'a sheˍ ve 10 pawˆ maˇ g'a-oˬ. Shaˍ lonˉ chi yaˇ nehˬ chehˇ nyi leh htoꞈ ma k'oˆ ve, nawˬ mehˆ nawˬ tiˉ g'a yoˬ te ve le a. K'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi laꞈ g'a ve ceˇ, shaˍ lonˉ k'awꞈ awˇ piˇ a ve, yaˇ nehˬ chi maˇ g'a ve yoˬ. Teˇ hinˉ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ, nyiˇ pawˆ awˇ, shehˆ pawˆ awˇ, 10 pawˆ hk'a peuˬ awˇ baˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ lonˉ kaꞈ yaˇ nehˬ chi htaꞈ 10 pawˆ g'a ve yoˬ. Yaˇ nehˬ kaꞈ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ 10 pawˆ g'a ve yoˬ. Shaˍ laꞈ lonˉ kaꞈ maˇ sho, yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ sho. Win-win theory k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ paˇ te daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, aˉ poꞈ ehˉ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve, aˉ cheꞈ teˇ hkeh leh hpuiˇ teˇ hkeh hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh tiˉ chehˇ ve ceˇ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'aˬ hk'e te teˇ geh chehˇ g'a ve leh dawˇ ve, yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpuiˇ chi awˬ teˇ caˉ yehˬ hk'aw loꞈ e leh, caˇ ceˆ ca g'awˆ caˇ leh shaˍ g'awˇ kuˇ ca g'awˇ te k'o, chaw yaˇ g'aꞈ baˬ ve g'aꞈ dawˆ ve k'ai maˇ hpehꞈ. Aˉ cheꞈ k'o, oˇ caˬ g'awˇ teh kuiˬ hk'a leh caˬ g'awˇ ca geuꞈ caˇ te k'o, shu g'aꞈ baˬ ve maˇ k'ai tcuh. Chi pa taw, aˉ cheꞈ chi awˬ teˇ caˇ yehˬ loꞈ e leh caˇ ceˆ teˇ hpaˍ shaˍ g'awˇ kuˇ teˇ hpaˍ geuꞈ chi laˇ leh oˇ kaˬ lo teh ve. Hpuiˇ k'o, oˇ caˬ g'awˇ geh k'ai leh caˬ g'awˇ teˇ hpaˍ geuꞈ chi leh oˇ kaˬ lo teh leh, aˉ cheꞈ caˬ g'awˇ caˇ k'o hpuiˇ caˇ ceˆ leh shaˍ caˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ laˇ k'o, shonˇ e ve k'oˆ ve maˇ cawˬ, g'aˇ ve tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a poˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ g'a tawˆ la piˇ tuˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ, nawˬ ve hpu shi, nawˬ ve mawˇ jeˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ chawˇ te k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh awˬ bon g'a ve a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ g'a ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chi teˇ geh cawˬ laˇ k'o, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ ma teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ, maˇ heˆ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 13 te 15 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ tehꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma te ve htaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa geh ngaˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ chawˇ hpehꞈ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ chawˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh awˬ chawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ daꞈ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ g'a le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2:5 tehꞈ 11 awˬ hk'aw nyi k'o, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ leuˉ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la leh awˬ ceˬ te leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ gaˬ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh na yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve a shu awˬ pon le, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh htaˇ ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ geh suh peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh suh peuˬ k'oˆ ve awˬ heˆ chi htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon suh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, chi ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve. Awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 14, 16 awˬ hk'aw lo maˇ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ tan tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ pon huˉ a leh shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ aˬ maˇ hkanˍ chehˇ piˇ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'awˇ laˬ k'o ngaˬ hui geh cawˬ ve yuˬ baˬ tuˬ ceh laˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ ve lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yaꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ naꞈ shaˉ naꞈ maˇ yaw, maˇ deˇ maˇ beuꞈ le. Tawˇ maˇ yaw yaw te leh vaꞈ guˬ te laˇ ve kaꞈ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, paw sha ve haˍ g'awˇ ve shiˍ ve maˇ shiˍ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ haꞈ laˇ leh awˬ chawˇ te laˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Never forget three types of people in your life. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nawˬ maˇ leunˇ cawˇ ve chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Those those who help you in difficult time. Nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve chaw htaꞈ taˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Those who left you in difficult time. Nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ nawˬ taˇ leuˉ ceˇ. Those who put you in difficult time. Nawˬ tuꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ te laˇ ve chaw kaꞈ nawˬ taˇ leuˉ tehꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ te laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui co ha g'a teꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e taw taw daꞈ ve, chi hk'e caw caw ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, g'a shiˍ leh g'a yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ taˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Canˇ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ laˬ ve, maˇ awˬ chawˇ maˇ te cawˇ ve k'oˆ ve taˇ heꞈ chi hk'e le ve maˇ g'a cawˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nyi k'awꞈ mehˆ naˇ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ ve, sheˉ lai ve, shu htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve, shu mawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ daꞈ ve, jiˆ daꞈ ve, tiˇ pehˍ daꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ htaꞈ kaꞈ, lehˬ ဒေသန္တရအမိန့် ထုတ် ve awˬ hk'aw lo, ha pa suhˍ nyi te leh 21 nyi hk'a gaˬ venˇbaˆ taˇ tawˆ e mehˍ. Venˇbaˆ teˇ hpaˍ venˇ hk'aw taˇ loꞈ laˇ mehˍ. A shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo chehˇ mehˍ tehꞈ hoˆ tiˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Hoˆ tiˍ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ a htoꞈ ma te le. Lehˬ ngaˬ hui online hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Covid 19 a naˬ chi a pa taw, heh puiˉ hk'aw lo gaˬ ve shaˍ bawˆ ve, heh vaꞈ bawˆ teh ve, tcuh piˉ k'awehꞈ bawˆ teh ve, faˇ hpu bawˆ teh ve, faˇ htawˇ bawˆ teh ve, ngaˇ ca teh ve, pyawˬ jaˇ ve htaꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca baˬ maˇ g'a ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve, pyawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ shiˉ nyi shiˉ shehˆ shiˉ teˇ ha pa pa ngaˬ hui chi hk'e te maˇ g'a. Teˇ hkui hkui ceh yoˬ ca te g'a ve, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo teˇ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ nyiˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma te chehˇ tuˬ ve le. A shu awˬ chawˇ ca te tuˬ le. Uˉ, chehˇ bawˬ jaˇ awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o shu geh maˇ geuˆ pa taw awˬ chawˇ maˇ cawˬ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ leuˉ le. Yaꞈ pa taw teˇ nyi le le aˉ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ leh, le stay at home k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo meuˆ daꞈ leh pyawˬ jaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ, yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ve awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ chawˇ te chehˇ ve cawˬ geh G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. A naˬ a gawˬ chi ngaˬ hui geh gaˬ la maˇ g'a. Maˇ gaˬ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ tawˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui taˇ k'ai, taˇ ca pfuhˇ e. Chi geh kaꞈ taˇ ca pfuhˇ keu e. Teˇ geh chehˇ taˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh aˉ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ yanˇ chi hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ g'aw bawˬ jaˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw a nyi. Co a hpawˇ htawꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ k'oˆ laiˉ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ taˍ leh g'aw a nyi. Teˇ shiˉ nyi shiˉ g'aw a k'o, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ biˇ la maˇ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ chawˇ te sheˍ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ la tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi ve awˬ yanˇ leh kaꞈ, miˬguiˬ chi paˆ e kaꞈ luˬ e kaꞈ, ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ la piˇ g'a ve, Yeˍsuˆ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.